case rwma nungmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no khapangni hamjakma tei khulumma. Tai norok tini ro phaimani bagwi ang norokno pai paiya hambai yapharo. Naidi, TSF rok ani mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o, ang social media ni madhyome bahai eko norokni madhyome, kokthumnai rokni madhyome no ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya kho tabuk. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last e di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura jani tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura jani chini muk, bukung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hingke ang khe sana naimani khe hai si, Bharatborsoni Songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rwmano, haiya diba? Hingke borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura jani onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hingke gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo santa odhikar tongo. Hingke borok sanmani no bui abo chaya hinwi hingka hingke no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharatborsoni Songbidhan amo hai kwrwi social media niyom. Abo High Court o ba Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ade? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hingke tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo o TUJS khomota phaikha hingke Roman script chalu khlai rwnai hinwi himphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18 19 ta borokno mamini tei hai je kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hinkhe Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hingke aphuru to Tiprasa rok hamjakliya bwle. Karon no sai mano, dirgho dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hingke 185 jon hingke tabuk tei ba raja hini kisu hingke 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hingke saya hingke agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai i kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlaikha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani jar santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajakya hingke nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharatborsoni niyom ya. Haiya diba? Hingke Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hingkha chwng bini birodhi khlaio, abono to chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TP o chwng divide bo nugo, prai koyekta channel o chwng divide nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borokni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok wngwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Haiya khe Bharatborsho ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je sai mano. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Haiya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ongya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, haiya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kono somoi niyom ya. Ka aboni birudde ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, haiya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai mane borok je case khlaimani abo to kisi, othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hei diba, nono borokni bwskango hei protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police prosason mane bono asa rwjakha. Nwng je khorokthamni mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khorokthamni mungwi borok khaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano twi tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwi maya, bul bul khate samung tangkha. A hisab rwi mayani karonoi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rijak. Ki hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chiri kha khe mission no phunuk kha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokai jakbai je chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ong glak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphango rajyo sorkar ni madhyome samung bitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthoniti noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council bono chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radhacharan no tini tikhlaiwi rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisi nwi ni laiwi tongo. O bisi nwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phujak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani nok jotono sai mano sir Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai ang bar bar mane borokno samani. PWD minister tongma tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i 2-2.5 bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal, new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha. Nugwi tongbai tong abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok jita jodi lakh taka ni malik, koti taka ni jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai. Abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara raja no bubagra no hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo. Je borok waisa MDC, bo tak MLA pho. Je borok waisa MDC manjak, bono bwsao ni fail wngjak pho. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Thangnai salo TSF ni adongrok nini bungwi case rwma nukmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no khapangni hamjakma tei khulumma, tai norok tini ro phaimani bagwi ang norokno pai paiya hambai yapharo. Naidi, TSF rok ani mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o, ang social media ni madhyome bahai norokni madhyome kokthumnairokni madhyome no ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya tabuk. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura joni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura joni chini muk, bumung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hingke ang khe sana naimani khe hai si, Bharatborsho ni Songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hingke borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura joni onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hingke gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo santa odhikar tongo. Hingke borok sanmani no bui abo chaya hinwi hingka hingke no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharatborsho ni Songbidhan amo hai kwrwi social media ni abo High Court o ba Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ade? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hingke tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo TUJS khomota phaikha hingke Roman script chalu khlai rwnai hinwi himphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18-19 ta borokno mamini tei haisa kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hingke Roman script manwi thangkha wng haiya diba? Hingke aphuru to Tiprasa rok hamjakliya bwle. Karon nwng sai mano, dirgho dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hingke 185 jon hingke tabuk tei ba raja hinwi kisu hingke 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hingke saya hingke agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi hinwi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlaikha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani jar sante odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajakya hingke nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharatborsho ni niyom ya. Haiya diba? Hingke Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hingkha chwng bini birodhi khlaio, abono to chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TP o chwng debate bo nugo, prai koyekta channel o chwng debate nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borokni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok wngwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Haiya khe Bharatborsho ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je salai mani. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Haiya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ongya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, haiya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kuno somoi niyom ya. Ka aboni biruddhe ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, haiya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshashan mane bono asa rwjakha. Nwng je khorokthamni mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok khe secretary khe president khe aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khoroktham mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano twi tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwimaya, bul bul khate samung tangkha. A hisab rwimaya ni karonwi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rijak. Gi hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai ya diba? Je chini aro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chiri kha khe mission o phunuk kha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokai jakbai je chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok, bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ong glak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphango rajyo sorkar ni madhyome samung bitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthoniti noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council bhobon chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radha Charan no tini tikhlai rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisingnwi ni lai tongo. O bisingnwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phurjak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani norok jotono sai mano sir Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai ang bar bar mane borokno samani. PWD minister tongma tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i 2-2.5 bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha. Nugwi tongbai tong abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok si tabuk jodi lakh taka ni malik, koti taka ni jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai. Abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara rajano bubagrano hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo. Je borok waisa MDC, bo tak MLA. Je borok waisa MDC manjak bono bwsawui ni fail wngjak phung. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o ang social media ni madhyome bahai norokni madhyome kokthumnai rokni madhyome ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya kok. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura rajyoni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura rajyoni chini muk, bumung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hwnkhe ang khe sana naimani khe hai si, Bharat borsoni Songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hwnkhe borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura rajyo no onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hwnkhe gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo santa odhikar tongo. Hwnkhe borok sanmani no bui abo chaya hinwi hwnkha hwnkhe no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharat borsoni Songbidhan amo hai kwrwi social media ni yong. Abo High Court o, ma Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ade? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hwnkhe tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo o TUJS khomota phaikha hwnkhe Roman script chalu khlai rwnai hinwi hinphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18-19 ta borokno mamini tei hai se kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hwnkhe Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hwnkhe aphuru to Tiprasa rok hamjakliya bwle. Karon nobo sai mano, dirgho dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hwnkhe 185 hwnkhe tabuk tei ba raja hinwi kisu hwnkhe 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hwnkhe saya hwnkha khe agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi hinwi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlai kha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani ja santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajak ya khe nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharat borsoni niyom ya. Haiya diba? Hwnkhe Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hwnkha khe chwng bini birodhi khlaio, abono to chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TPO chwng debate bo nugo, prai koyekta channel o chwng debate nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borokni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok wngwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Hai ya khe Bharat borsho ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je salai mano. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Hai ya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ong ya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, hai ya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kuno somoi niyom ya. Ka aboni biruddhe ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, hai ya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshashan mane bono asa rwjakha. Nwng je khoroktham mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khoroktham mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano tei tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwimaya, bul bul khate samung tangkha. A hisab rwimayani karonoi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rwjak. Hisab rwya sak porjonto public ni borokni rang, bukung barani rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai ya diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyapal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hotat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chiri kha khe mission o phunuk kha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokai jak bai jak chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ong glak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphang rajyo sorkar ni madhyome samung bitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthonoitik noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council board no chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radha Charan no tini tikhlai rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bising ni lai tongo. O bising ni bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phurjak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani nok jotono sai mano sir Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai ang bar bar mane borokno samani. PWD minister tongma tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i 2-2.5 bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha. Nugwi tongbai tong abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok jita jodi lakh taka ni malik, koti taka ni jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai. Abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara rajano bubagrano hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo. Je borok waisa MDC, bo tak MLA. Je borok waisa MDC manjak bono bwsawui ni fail wngjak phone. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Thangnai salo TSF ni adongrok nini bungwi case rwma nungmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no khapangni hamjakma tei khulumma, tai norok tini ro phaimani bagwi ang norokno pai paiya hambai yapharo. Naidi, TSF rok ani mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o ang social media ni madhyome bahai norokni madhyome kok thumnai rokni madhyome ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya kok. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura rajyoni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura rajyoni chini muk, bukung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hwnkhe ang khe sana naimani khe hai si, Bharat borsoni songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hwnkhe borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura rajyoni onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hingke gonotontro raida borokni bo, mane, mutabik borokni bo santa odhikar tongo. Hingke borok sanmani no bui abo chaya hinwi hingka hingke no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharat borsoni songbidhan amo hai kwrwi social media niyom. Abo High Court o, ma Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ase? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hingke tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo TUJS khomota phaikha hingke Roman script chalu khlai rwnai hinwi himphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18 19 ta borokno manwi tei hai se kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hingke Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hingke aphuru to Tiprasa hamjakliya bwrwi. Karon no sai mano, dirgo dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hingke 185 jon hingke tabuk tei ba raja hini kisu hingke 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hingke saya hingke agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlai kha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani ja santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajak ya hingke nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharat borso ni niyom ya. Haiya diba? Hingke Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hingkha chwng bini birodhi khlaio, abono to chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TPF o chwng divide bo nugo, prai koyekta channel o chwng divide nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borokni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok wngwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Hai ya khe Bharat borso ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je sai mano. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Hai ya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ong ya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, hai ya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kuno somoi niyom ya. Ka aboni biruddhe ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, hai ya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshashan mane bono asa rwkha. Nwng je khoroktham mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khoroktham mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano twi tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwi maya, bo khati samung tangkha. A hisab rwi mayani karonwi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rwjak. Gi hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai ya diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai, appointment manya ang chirikha hwnkhe misa no phunukha hwnkhe ongla. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei busuk thokai jabai jak sinai. Tatal sajagoi nai, tatal sajagoi nai kok, tam bokhorok brainwash khlai jagoi nai chikon chikon borok rok, bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlai jagoi. Ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ongglak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphangno rajyo sorkar ni madhyome samung buitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthoniti noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council bokhorok chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radha Charan no tini tikhlai rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisi nwi ni lai tongo. O bisi nwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phujak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani nok jotono sai mano sar Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai ang bar bar mane borokno samani. PWD minister tongkha tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i 2-2.5 bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal, new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha. Nugwi tongbai tong abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok si tak jodi lakh taka ni malik, koti taka ni jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai. Abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara rajano bubagrano hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo. Je borok waisa MDC, bo tak MLA. Je borok waisa MDC manjak bono bwsawui ni fail wngjak phone. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Thangnai salo TSF ni adongrok nini bungwi case rwma nungmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no khapangni hamjakma tei khulumma, tai norok tini ro phaimani bagwi ang norokno pai paiya hambai yapharo. Naidi, TSF rok ani mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o ang social media ni madhyome bahai eklo norokni madhyome kokthumnai rokni madhyome no ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya khe tong. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura rajyoni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura rajyoni chini muk, bumung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hwnkhe ang khe sana naimani khe hai si, Bharat borsoni songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hwnkhe borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura rajyoni onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hwnkhe gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo santa odhikar tongo. Hwnkhe borok sanmani no bui abo chaya hinwi hwnkha hwnkhe no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharat borsoni songbidhan amo hai kwrwi social media niyom. Abo High Court o, ma Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ase? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hake tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo TUJS khomota phaikha hwnkhe Roman script chalu khlai rwnai hinwi hinphuro ei Tripura rajyoni Tiprasarok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwui nai ST seat o 20 ta ni bisingo 18-19 ta borok no mamini tei hai se kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hwnkhe Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hwnkhe aphuru to Tiprasa hamjakliya bwle. Karon nwng sai mano, dirgho dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hwnkhe 185 jon hwnkhe tabuk tei ba raja hini kisu hwnkhe 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hwnkhe saya hwnkha khe agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi hinwi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlai kha Dev Daudi, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani ja santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajak ya hwnkhe nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharat borso ni niyom ya. Haiya diba? Hwnkhe Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hwnkha khe chwng bini birodhi khlaio, abono to chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TPF o chwng divide bo nugo, prai koyekta channel o chwng divide nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borok ni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok ongwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasarok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano. Hai khe bo chwng khlai mano. Hai ya khe Bharat borso ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano. Chwng Devanagari chwng je salai mano. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Hai ya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hwnkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ong ya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano. Hai ya diba? Devanagari bai no swi ma swinai. Abo boroni niyom. Abo to kuno somoi niyom ya. Ka aboni biruddhe ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha. Haiya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hwnkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi. Nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha mane chikon phunukha. Nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshasona mane bono asa rwkha. Nwng je khoroktham mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khoroktham mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano tei tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwimaya, bo khati samung tangkha. A hisab rwimaya ni karonoi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rijak. Gi hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Haiya diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chiri kha khe imwsano phunuk kha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokai jak bai je chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tipra rajyoni borok regional party ni dara tei Tipra rajyoni borok mukti maya, i ancholik dol ni dara tei Tipra rajyoni borok ni kunu hamkrai ongglak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphang rajya sorkar ni madhyome samung kuitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti, agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthoniti noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council bhobon chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radha Charan no tini tikhlai rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisi nwi ni lai tongo. O bisi nwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phujak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani norok jotono sai mano sir Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai nang bar bar de mane borokno samani. PWD minister tongkha tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i dui arai bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal, new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha, nugwi tongbai tongo abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok si tak jodi lakh taka ni malik, koti taka ni jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai, abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara rajano bubagrano hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo, je borok waisa MDC, bo tak MLA pho. Je borok waisa MDC manjak bono bwsawi ni fail wngjak pho. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Thangnai salo TSF ni adong rok nini bungwi case rwma nungmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no khapangni hamjakma tei khulumma, tai norok tini ro phaimani bagwi ang norokno pai paiya hambai yapharo. Naidi, TSF rok ani mungwi ne je FIR khaikha hinwi Khumulwngo Radhapur je thana o ang social media ni madhyome bahai eko norokni madhyome kokthumnai rokni madhyome no ang nukha. Police kuno ang bai jogajog khlaiya khe tabuk. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel ni madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura rajyoni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura rajyoni chini muk, bukung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hwnkhe ang khe sana naimani khe hai si, Bharatborsoni Songbidan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hwnkhe borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura rajyoni onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hwnkhe gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo sante odhikar tongo. Hwnkhe borok sanmani no bui abo chaya hinwi hwnkha hwnkhe no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharatborsoni Songbidan amo hai kwrwi social media niyom. Abo High Court o ba Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ade? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hwnkhe tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo o TUJS khomota phaikha hwnkhe Roman script chalu khlai rwnai hinwi hinphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani, Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuru, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18 19 ta borok no mamini tei hai je kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlai kha hinkhe Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hingke aphuru to Tiprasa rok hamjakliya bwle. Karon nwng sai mano, dirgho dino e Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hingke 185 chu hingke tabuk tei ba raja hini kisu hingke 186 jon raja, 186 jon raja to sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hingke saya hingke agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborok no chwng swidi hinwi chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlai kha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani ja santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajak ya hingke nini mungwi case khlainai. Abi gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharat borso ni niyom ya. Haiya diba? Hingke Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hingkha chwng bini birodhi khlaio, abono ta chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkho, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkho. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TPF o chwng divide bo nugo, prai koyekta channel o chwng divide nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borok ni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok ongwi tongkha Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Hai ya khe Bharat borso ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je salai mani. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Hai ya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ong ya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, hai ya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kuno somoi niyom ya. Hingkha aboni birudde ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, hai ya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragwi mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshason mane bono asa rwjakha. Nwng je khoroktham ni mungwi case rwmani, a khoroktham ni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khoroktham ni mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano tei tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rini abo bul khati samung tangkha. A hisab rwi mayani karonoi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rijak. Gi hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai ya diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chiri kha khe misono phunuk kha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokaijak bai je chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok bokhorok political sitok jaga emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ong glak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphango rajyo sorkar ni madhyome samung bitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti, Agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangtene borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthonoitik noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council board no chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radhacharan no tini tikhlaiwi rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisi nwi ni laiwi tongo. O bisi nwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phujak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani norok jotono sai mano sir Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai nang bar bar mane borokno samani. PWD minister tongphano tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i dui arai bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha. Borokni agi kajaknai gari kwrwi, tabuk Scorpio N phone kwtal, new model ni phone. Je borokni agi pocket o cholijaknai puisa kwrwi, a borok tak lokho lokho koti koti tei malik, abo borok nugwi tongbaikha. Nugwi tongbai tong abo. Je borokni tamo hinwi ni kichu kwrwi, a borok rok si tak jodi lakh takani malik, koti takani jodi malik hinkhe, abo public jonosadharon abo bichar khlainai. Abo joto borok bichar khlainai, ang jonosadharon thani abo yapharwi. Ar prokrito Tipra Motha khlainai rok, jara rajano bubagrano hamjak khlainai rok, ba jara bono logi rwnai rok, Tiprasa dopha birman kangnai ni logi rwnai rok, prokrito neta rok, ang koyekjon bumung saibo mano, je borok hwnkhe tabuk sujog subida theke bonchito tongo, je borok waisa MDC, bo tak MLA pho. Je borok waisa MDC manjak bono bwsawi ni fail wngjak pho. Amtwi rok chwng nukjago. Hwnkha hwnkhe tabuk je kono jaga sara Tripura rajyoni bibhinno borok mane workers, warriors rok Tipra Mothani BJP phainani bagwi ekdom prostut tongo. Thangnai salo TSF ni adong rok nini bungwi case rwma nungmani, jeta obono twi nwng tamo kok phiroknai? Jotono no police kuno ang bai jogajog khlaiya kok. Tobe TSF tamno twi case khlaikha hinwi last di ang je bono pori je copy rok, FIR copy rok pori naimani ba bibhinno TV channel madhyome nukmani je Roman script no TSF rok simi ya, sara Tripura rajyoni tei onnono rok bo sano chini borok rok. Roman script bai Kokborok no ma swinai hinwi borokni dabi. Abo borokni dabi tongmani. Ang swikha, basa script hinkhe baireni, mane language hinkhe chini Tripura rajyoni chini muk, bumung barani Kokborok. Amo hai bono swimani si borok bono thana FIR khlai. Hwnkhe ang khe sana naimani khe hai si, Bharat borsoni songbidhan ni mutabek, je kono borok social media o je kono comment khai mano, kebono bektigoto bhabe to target khlaiya. Jar jar opinion jotono rw mano, haiya diba? Hwnkhe borok si san phano Roman script bai Kokborok no ma swiya hinwi Tripura rajyoni onek borok to naiya, hai jeta bo tongo, haiya diba? Hwnkhe gonotontro raida borokni bo, mane, mutabek borokni bo santa odhikar tongo. Hwnkhe borok sanmani no bui abo chaya hinwi hwnkha hwnkhe no abo borok jobordosti khlai buini mungwi thana FIR khlainai, case khlainai. Abo i Bharat borsoni songbidhan amo hai kwrwi social media ni abo High Court o ba Supreme Court o already abo o ain batil wngwi thangjak. Thik ade? Abo kebono target khai abo swimani ya. Hwnkhe tini ei Tripura rajyo Roman script sanmani onek bosor jabot. Sanmani Roman script, abo ta kwtal issue ya. Ek somoyo ei Tripura rajyo TUJS khomota phaikha hwnkhe Roman script chalu khlai rwnai hinwi himphuro ei Tripura rajyoni Tiprasa rok TUJS no vote rwliya. Sabono vote rwkha? CPM no vote rwkha. CPM rok tamo saimani, sanmani Bangla script bai si Kokborok no ma swinai hinwi jokhon Jiten Chaudhary borok jokhon saphuro, o Tripura rajyoni borok tokhon Bangla script no hamjagwi si, tokhon Tripura rajyo CPM no haino hai vote rwinai ST seat o 20 ta ni bisingo 18-19 ta borok no manwi tei hai se kwplai khlai. Tar mane aphuru TUJS no jodi somorthon khlaikha hwnkhe Roman script manwi thangkha wng hai diba? Hwnkhe aphuru to Tiprasa rok hamjakliya bwrwi. Karon nobo sai mano, dirgho dino ei Tripura rajyo 184 jon raja chakha, Kirit Bikram Kishore Manikya hwnkhe 185 hwnkhe tabuk tei ba raja hini kisu hwnkhe 186 jon raja. 186 jon raja to, sob raja to nini Kokborok bo saya. Haiya diba? Hingke saya hingka khe agini 184 jon raja jodi Tripura rajyo tamo bai kok salangkha, amo hai bai bo chwng dabi khlai mano. Obo ba o script bai bo chwng Kokborokno chwng swidi ri chwng dabi khlai mano. Ke to dabi khlai kha Devanagari, ke saka Bangla bai ma swinai, ke saka Roman bai ma swinai. Jani ja santai odhikar san mano. Aswk bai ang sanmani no nwng chajak ya khe nini mungwi case khlainai. Aboni gonotontro ni raida ni niyom ya, Bharat borso ni niyom ya. Haiya diba? Hingke Roman script, Roman script bai tak jodi Kokborok swikha hingka khe chwng bini birodhi khlaio, abono ta chwng Devanagari ni phaising chwng somorthon khlai chwng bono andolon bo to chwng ongkhai rwkha, haiya diba? Chwng andolon bo to chwng ongkhai rwkha. Kwbangma borok ani se swkang social media swijak, kwbangma borok ani se swkang Roman script ni birodhi khlaijak. Onek somoi TP o chwng debate bo nugo, prai koyekta channel o chwng debate nukha, Roman script bai Devanagari ni somporke. Haiya diba? Borokni mungwi case khlaikha, chini mungwi case khlaikha, abo kaisa mwnwi kothok wngwi tongkha ei Tripura rajyoni Tiprasa rok. Actually, Tripura rajyo jodi educated borok tong khe, sikhito borok tong, eto to doctor, eto engineer tong khe, chwng chini horop kaisa, mane chini script no chwng toiri khlainai, kok next generation ni bagwi chwng hai bo chwng khlai mano, hai khe bo chwng khlai mano. Hai ya khe Bharat borso ni ta pradhan bhasha chwng Hindi hinwi sai mano, chwng Devanagari chwng je salai mano. Devanagari to tabuk chwrai chikon ni hoite pura boyoskor porjonto joto Hindi bujio. Hai ya diba no? Hindi to chwng joto borok no bujio. Hingkha khe Hindi bai phano chwng swi mano. Ong ya khe chwng Mongolia chwng bukung bara. Mongolia bhasha bai phano chwng o Kokborok script no swi mano, hai ya diba? Devanagari bai no swi ma swinai, abo boroni niyom, abo to kuno somoi niyom ya. Ka aboni biruddhe ang bo counter case khe ang bo FIR kaisa khlaikha, hai ya diba? Ani ang bo FIR kaisa khlainani baddo wngkha. Hingkhe obo saba obo to FIR kisu ya. Omo hai man borok je case khlaimani abo to kisu ya. Othocho nini je case abo ragai mano. Tamni hinba nwng ekta jonoprotinidhi, nini opinion nwng narwk mano. Hai diba? Nono borokni bwskango he protipurno khlaikha, mane chikon phunukha, nini nwng je case khlaimani kintu nini abo, aboni action wngnai hinwi ano police proshashan mane bono asa rwjakha. Nwng je khorokthamni mungwi case rwmani, a khorokthamni bumung sabo sabo tei borok tamo khai? Aro FIR copy tongo, borok TSU ni, TSF ni borok ke secretary, ke president, ke aro koshadhyokho dena tamo ang nugo, borok khorokthamni mungwi borok khlaimani ang nugwi tongo. Thangnai salo je Tipra Mothani wngwi Governor House bwskango achuk laimani je phan kwrwi hai kwrwi hinwi mano twi tamo kok phiroknai je ADC o phan kwrwi nwngbo khoroksa tabuk TTAADC ni opposition bench o achukjak. Naidi, Tripura rajyo khomota o ADC haphango phaimani 2-2.5 bosor wngwi thangkha. Borokni state government ebong central government je rang rohormani, a rangni hisab si borok rwimaya, bo khati samung tangkha. A hisab rwimayani karonwi chwng sub zonal deputation, zonal deputation ebong governor ni thani chwng kagoj rwjak. Hisab rwya sak porjonto public ni borok ni rang, bukung bara ni rang, abo hisab rwya sak porjonto to sorkar nono rang rohor glak. Hisab rwgra tong swkang. Hai ya diba? Je chini oro appointment bagwi Governor House o borok thanglaikha. System tongo, sai mano je kuno kaisa Rajyopal Governor bai jodi malaina thangkha khe agino bono kotojon thanai, khorok bwswk thanai, bono agino bono appointment nai thana nango. Hothat khe nwng je kuno jaga thangwi nai appointment manya ang chirikha khe emission o phunukha khe ong glak. Kano Tripura rajyo Tiprasa rok tei bwswk thokaijak bai je chinai. Tatal sajagwi nai, tatal sajagwi nai kok, tam bokhorok brainwash khlaijagwi nai chikon chikon borok rok bokhorok political sitokjagwi emotional blackmail khlaijagwi ekmatro MDC, MLA chanani bagwi simi si omo khlaio. Tripura rajyoni borok tak bo thokjak tongo. Tripura rajyoni borok regional party ni dara tei Tripura rajyoni borok mukti maya. I ancholik dol ni dara tei Tripura rajyoni borok ni kunu hamkrai ong glak. Ang tini sai rw, poriskar khe sai rw. Karon ancholik dol tongwi tabuk ADC haphango rajyo sorkar ni madhyome samung bitan khlai manya. Ebong ADC ni je durniti agami kisu dino chwng prokash khlainai, bo montri, bo MLA, bo MDC, boro tamo khlaikha, bahai khe samung tangthani borokni, boro tamo gability tong, durbol tong, boro borokni dus wngkha, boro rang borokni orthoniti noisoi wngkha, abo chwng prokash khlainai, chini thani joto evidence tongo, chwng abo council bhobon chwng tisanai, public ni bwskango chwng poriskar khlainai. Opposition bench o achugwi agi CPM ni amolo Radha Charan no tini tikhlaiwi rohormani yagulo tini TTAADC o Tipra Motha rok sorkar khamani yagulo tabuk bai bisi nwi ni laiwi tongo. O bisi nwi o bongni achievement tamo tamo nukha tei opposition bench o achugwi bomo hai rok bong samung bwtangno kha phurjak. Ang ani kendro ni bagwi 26 ta rasta sanmani, 26 ta rasta ni bagwi ekta rasta bo maya. Ang kagoj mani norok jotono sai mano sara Tripura rajyoni borok. 26 ta rasta ma khlainai ang bar bar mane borokno samani. PWD minister tokhon tongmani chini Chitto babu. Tak MLA wngkha bo. Hwnkha hwnkhe i 2-2.5 bosoro to sara Tripura rajyoni borok sai mano kichu samung tangmani kwrwi. Othocho jara EM, jara montri, borokni nok five star hai wngkha.